Chamiga akpe onto kwesege to do kwibobome wado aomafia bo mio OverLord na Anlo state aida awo jisto bo avadada agbesi awusu nasi mio fiao mio mamao wasi mio party bonuglao cho eho vadashna branch mio council of state rep na amuganutoa mio pa amuganutoa tepenola the National Development Planning Commission miafe DC so kle MC so megata miasiba madigba adeko ndoya abale ike amedongo plena meva pleno vinyo be ba miata pe manya glona awo mafia ble awo jito